An Kate Oireachtas mehin agus Colm go le céile nó an Oireachtas I Gaeilge. Bhí am iontach agin agus caithnis glór ama le an aronit iontach Jimmy Canavan. Sé fear ima chóirm a cheapan bhfuil cean den na aroníochtas fear sa tír agus a bhí an crach agin ag an Oireachtas sin. Well, bill me le chalam an cédúr am a bhrefach agus bhí mid ag sein scóilí tí cóilí sa Gaeilge. In the sin bhí sesiún arás ima tse i Gaeilge, bhí mé ima chónaí i Gaeilge ag an am. So bhí mid sais cordial a fel gá bhliain agus bhí ar a chur sé ceistearm. Bhéir sa chalam madlam, so tá mid le chéile ó an am sin. Tá go leor fáil go Jamie go dtí an Oireachtas beart an gafflín don ceol, don crac, ach buan tú le daoine nach eicin tú ó bhlín go bhlín ach ag an Oireachtas. Well, bhí mór an ceol i Spiddal ón na 7 agus na 8 agus tá ceolta region scoth fósán a tosú i Spiddal ag an am sin. So bhí is agan go raibh mór an stim sa ceol i ceantar an Spiddal agus ceantar Cois Fharraige. Bhí muid ag múnú chana sa bhaile i litir mór, so bhí muid ag múnú sa nót. So tosú ar chocrimid chana a chur le chéile i nót tú an agus cé nót níos fear an Spiddal. I mástan bhí Colm and Kelly as a iad ach stop iad ag chas a ceol nuair a raibh Colm né, ach bhí Colm and Kelly chur stair, múnam rud a cínt, múnam rud a cínt, so faoi ar a chosaite ag múnam sé an chodaí. Chosaí mé ag sin ceol nuair a mé sé bliana a d'is, agus ceapan go raibh Colm níos sin a náid sin bhí sé thart ar haindéir na dóiaig, so bhí an tálam mar is múnta ceol í mo bháthair, so múnan si me héin agus mo chláin go léir. Thuamar go dtí an Oireachtas beagnach gafflín. Is áit iontach é chun bualais de chairde agus chun ceol den scó agus óráníocht den scó a chleisteáil. Sa sin éon fá go déanmuid chuile iarracht chuile bhlín thuna bheith an.